se lo permitió. En cualquier caso, nosotros hemos elegido una parte del popurrí de los patricos. ¡Eso es una maravilla del mundo! Eso está que nosotros tres ahora le saquemos una canción escrita por los grandes autores de España. Joan Manuel Serrat, Luis Eduardo Aute, por Martínez Ares, por Martínez Ares. ¡Quieto! Si aquí vamos a cantar por Martínez Ares, seriedad, Porque es que los otros dos dan igual. Pues si lo que queremos es seriedad, lo mínimo que podemos hacer es repartirnos las voces. Muy vale, idea. A la de tres vamos a decir cada uno las dos que queremos ser. Vámonos. Uno, dos y tres. ¡Catalán! No, pichar. Los tres catalanes podemos ser. Bien. Además, uno tiene que saber tocar la guitarra. Ah, yo. Ya voy con ella, yo. Y yo. Pero tú sabes tocar la guitarra. Hombre, yo toco un montón. A mí me dicen, por mis dotes guitarrales, precisamente igual que al punteado de Martínez Ares. El niño de los garbanzoles. Con usted, el niño de los garbanzoles. Será el cocido, Manuel. Ay, ese. Bueno. ¿Y dónde aprendiste tú a tocar la guitarra? Bueno, yo aprendí en uno de los cursos más importantes que hay. Yo aprendí con Renau. ¿Y yo? ¿Será con Sea? Ay, ese. Dice. Bueno. Como tú sabes tocar la guitarra, tú vas a ser punteo. ¿Y tú que eres más guapito? Pues eres el catalán. ¿Y tú que eres más cieso en su viada? Bueno, pues como yo soy subiera, niño, a tocar punteo atrás. ¿Qué coño? ¿Yo toco adelante? No, ¿cómo vas a tocar tú adelante? ¿Cómo que no? ¿Yo tengo que tocar la guitarrita adelante? No, que yo toco la guitarrita adelante. Que no, que a mí tiene que ver la gente. A mí tiene que ver la gente tocar la guitarra adelante. ¿Y yo? ¿Por culpa tuya este año no va a salir Martínez Ares, chiquito? No sale, ya está. ¿Y yo lo estáis creyendo? ¿O lo estáis creyendo? No empezáis ya, No empezáis ya como todos los días. Y vámonos de marcha. ¿De marcha? No, mami, yo no te acuerdas lo que pasó la última vez. Ay, ¿qué es lo que pasó? Si eso le sacamos una canción. Iba a culpar de peine en Domino. ¡Vámonos! Yo venía de marcha por la calle de La Palma, en mi mano el ducado y en la otra mi cubata. El cubata caliente y yo le pedí al cielo, ¡ay, cuánto daría por un trocito de hielo! Entonces de repente cayó del cielo un arolito que me puso los ojos moraditos. Y yo moqueado me cagaba en los muertos del arolito, que me puso el ojo moraito. Ay, morao. Te juro desde entonces, a hielo he cogido miedo. Y no te exagero, le temo hasta el frigobedo. Abro la nevera con un casco de minero y topo la culpa que al cielo pedirle hielo. En el solo mora moradito. Ya nos vamos para adentro, mora moradito. Nos vemos los tablaos, mora moradito. La culpa no del vino, ¿de quién? La culpa del arolito. Ay, leren, ya nos vamos para adentro, moradito.